Governu Xina liuhusi UNICEF entrega ekipamentus báziku ba saneamentu no ijiene ba Ministériu Saúde hodi suporta komunidade afetadu husi dezastre naturais. Governu Xina liuhusi UNICEF iha kooperasaun di'ak ho Ministériu Saúde entrega ekipamentus báziku ba saneamentu no ijiene ba komunidade sira iha suku Hera ne'ebé afetadu husi dezastre naturais iha loron 4 fulan Abríl tinan 2021. Vise-Ministru ba Fortalesimentu Institusionál Saúde oferese ekipamentus báziku ba saneamentu no ijiene hamutuk pakote 1900 ba komunidade sira ne'ebé afetadu husi dezastre naturais. Governu Xina mai liuhusi UNICEF, mai governu Timor-Leste, ba família sira ne'ebé maka afetadu iha tempu uluk sira ne'ebé, tempu udan foin daudauk liu ne'e, barak liu maka afetadu husi mota tama sobu sira-nia uma, depois buat balu tan maka estragus. Tanba ne'e maka kooperasaun entre Ministériu da Saúde ho UNICEF, hodi UNICEF bele hetan apoiu ne'e husi governu Xina. Governu Xina sempre apoia ita beibeik. Entaun, iha momentu ida-ne'e sira hakarak apoiu mai suku Hera ho pakote 1900. Orsida ninia distribuisaun ne'e, depois maka, depois de serimónia ne'e hotu tiha, husi Diresaun Edukasaun Promosaun da Saúde sira mak sei tuur hamutuk ho komunidade sira ne'ebé maka afetadu, depois sira sei halo distribuisaun ba. Agora nia objetivu ne'e para atu haree kona-ba klorinasaun ba bee. Tanba iha momentu kuandu bee sobu uma, ne'e bee sira-ne'e ne'e fo'er hotu kedas ka lae. Mezmu ke liu ona, mas la iha buat ida, ita tenke kontinua mantein nafatin tanba maka ita simu pakote ne'e para depois ita distribui ba, oinsá kona-ba ita hetan, ohin sei hetan, ita hetan klorin ba halo purifikasaun ba bee, depois hetan pakote ijiene ho saneamentu. Ne'ebé buat tolu ne'e maka ohin ita hetan apoiu husi governu Xina mai ita, ita husu orsida atu materiais sira ne'ebé mak simu ne'e, komunidade sira depois de simu tiha, rona tiha esplikasaun husi Diresaun Nasionál Edukasaun Promosaun da Saúde, sira sei halo tuir para atu nune'e atu bele halo kmaan fali situasaun be ne'ebé mak momentu ne'ebá ne'e sira enfrenta hela. Xefe suku Hera agradese ba Ministériu Saúde no Governu Xina liuhusi UNICEF ne'ebé suporta ona ekipamentus refere ba komunidade sira. Agradese ba governu, liuliu ba Ministériu Saúde ne'ebé maka ohin bele mai marka prezensa ne'e, hodi fahe sasán handover sira-ne'e ba ita-nia komunidade. Oportunidade di'ak ne'e atu fó-hanoin ba komunidade sira, tinan-tinan ita sempre akontese dezastre, di'ak liu haree fatin ne'ebé mak seguru hela, atu nune'e labele akontese dezastre hanesan ba tinan hirak liu ba kotuk. Enkuantu totál uma-kain iha suku Hera hamutuk 2213, husi aldeia rua mak hanesan, aldeia Halidolar no Mota Ki'ik.